Fakafetaʻi, fakafetaʻi ki he ʻOtua. ʻOku ou talitali loto fiefia e tokotaha kotoa pē ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua ʻi he efiafi ko eni, pea ʻoku ou tui naʻa mou maʻu ha fuʻu uike fakakoloa. ʻĒmeni. ʻO hangē ko eni mau maʻu ʻi he feituʻu ko eni Senē, ʻAositelēlia, pea ʻoku ou fakafetaʻi lahi ai ki he ʻOtua. Haleluia. ʻOku ou kole pē ke kamata ʻaki ʻetau kiʻi polokalama ʻa e ʻaho ko eni ʻaki haʻatau praise and worship ʻa e ʻOtua. ʻA ia ʻe tataki atu ʻe Uimelangi ʻa ʻetau worship ʻi he ʻaho ko eni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. God is good. All the time. All the time. God is good. ʻOku lelei ʻa Sihova. Maʻu ai pē. Maʻu ai pē. Lelei ʻa Sihova. Let's give a hand to God for giving us a new day. Amen. Amen. Fakafetaʻi. Let's start with worship. tau fai muʻa haʻatau hanga hake ki he ʻOtua he kiʻi faingamālie ko eni, ke fai haʻatau fakalāngilangi ʻOtua, ʻaki ʻetau hū ki he ʻOtua. Amen, Lord. Pea ʻoku ou kole pē kau ʻi langi ke ne piano mai pē e foʻi hiva ko ē naʻa tau toki ʻosi hiva pē mei ai, kae fai haʻatau hū ki he ʻOtua. Mālō ʻEiki. Pea ʻoku ou kole ke tali mai ʻetau lotu. Haleluia. Fakafetaʻi, mālō ʻEiki. Tamai, ʻoku mau fakafetaʻi, mau fakamālō atu kiate koe. Koeʻuhi ko e Mo ia kotoa pē ʻoku ʻiate kimautolu, lea ʻoku ke fai kiate kimautolu he ʻaho ni. Ke mau haʻu ʻo hiki ʻa hoʻo ʻAfiona. Ke mau haʻu ʻo fakalāngilangiʻi ʻa hoʻo ʻAfiona. Ke mau hiki ki he māʻolunga taha ʻa hoʻo ʻAfiona. He ko koe homau ʻOtua, ko koe homau Tuʻi, ko koe ʻa e ʻOtua ki heʻemau moʻui. Pea ko e ʻuhinga ia ʻemau heni ʻi he efiafi ko eni, ke mau hanga ʻo fakalāngilangiʻi ʻa hoʻo ʻAfiona, ʻaki homau lea, ʻaki ʻemau lea ʻi he folofola ʻa hoʻo ʻAfiona, ʻaki ʻemau hanga, ʻaki ʻemau meʻa ʻi ho ʻao, ʻAfiona. Ko koe ʻa e ʻOtua ʻa hoʻo ʻAfiona, ʻoku ke lea kiate kimautolu ʻi he ʻaho ni. ʻOku ke nofoʻia ʻa e fakalāngilangi ʻa hoʻo kakai ʻi he ngaahi ʻaho ni. Pea ko e ʻuhinga ia ʻemau heni ʻi he ʻaho ni, ke mau hiki pē ʻa hoʻo ʻAfiona. He ʻoku mau ʻilo kapau ʻe taau ʻemau hiki ʻa hoʻo ʻAfiona, ko e palōmesi ʻa hoʻo ʻAfiona te ke hifo ʻo feohi pea mo kimautolu. Ka tuku ʻa e ʻAfiona, ʻoku ʻikai pē ha toe ʻOtua ia. He ʻoku taha pē ʻa ʻEla, ʻoku ʻikai hano ua. Taha pē ʻOtua, ʻoku ʻikai ha ʻOtua. Hoʻo tala mei he kamataʻanga ngaahi meʻa ʻe hoko ʻi mui. Hoʻo tala mei he kuonga muʻa e ngaahi meʻa ʻoku teʻeki ke fai. ʻA ia ko hoʻo fakakaukau ʻe tuʻu. Pea ko e meʻa ʻoku ke loto ki ai, ko ia ia te ke fai. Pea mau fakamālō heʻemau tauhi ki ha ʻOtua. Ko e ʻOtua pau, ko e ʻOtua ʻoku ne fai ki heʻene lea mo ʻene ngaahi palōmesi kotoa pē. Mau ʻunuʻunu mai he houa ko eni. Ko koe ʻemau fiemaʻu vivili, Laumālie Māʻoniʻoni, ki he kiʻi feohiʻanga ko eni. Hāʻele mai ʻa e ʻAfiona. Lotoloto ʻiate kimautolu, huluni ʻiate kimautolu, Laumālie Māʻoniʻoni, lea ʻi hoʻo folofola, ʻi he tamaioʻeiki. Pea tuku e folofola he ʻaho ko eni ke ne uesia mālohi homau loto, he taha kotoa pē fuataʻa he ʻAfiona Laumālie. Ke ne meʻa mai mei ha tapa pē ʻo e ope, Lord. Ke mau tuʻu fakataha he fakafanongo ki hoʻo folofola. Pea tuku e folofola, Lord, ke hoko ia ko e taki muʻa kiate kimautolu he ngaahi ʻaho ko eni. ʻIo, ʻEiki, ko ʻemau lotu ia kiate koe. Tāpuaki ʻe ʻAfiona, Lord, ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku hanga mai na. Lord, ʻoku mau tuku motekake e meʻa kotoa pē, hala fononga kotoa pē ʻoku mau fou ai, hala fononga kotoa pē ʻoku fou ai e Kalisitiane kotoa pē mei he feituʻu kotoa pē, Lord. ʻOku ou lotu ki hoʻo ʻAfio, tuku ke mau hoko e kakai ʻoku mau fakamamaʻu ki hoʻo ʻAfio. Ko koe ia ʻoku ke mai kunanoa e meʻa kotoa pē ʻi he ngaahi havaʻi hala fononga ʻoku mau fou ai he ngaahi ʻaho ko eni, Lord. Tāpuaki mai ʻe ʻAfiona, Lord, e meʻa kotoa pē, kotoa pē. Ke langilangi ʻa e ʻAfiona, Lord, ʻi he fonua ko eni ʻoku ke ʻomi kimautolu ki ai. Mau ʻoatu kiate koe ʻa e meʻa kotoa pē, Lord. ʻA e fai tuʻutuʻuni kotoa pē, Lord. Muimui ʻe ʻAfiona, he ʻoku ke ʻAfio ʻa e meʻa kotoa pē, Lord. Ke totonu ʻi he finangalo ʻa e ʻAfiona. ʻIo, ʻEiki, ko ʻemau lotu ia kiate koe, tāpuaki kinautolu ʻoku nau tākoto he mohenga mamahi he momeniti ko eni. Fakaaʻu hoʻo ʻofa maʻanautolu, fakahake moʻui kinautolu, Lord, ʻi he huafa fai fakamoʻui ʻa e ʻAfiona mo e mālohi lahi hoʻo taʻataʻaki he fakamoʻui. ʻIo, ʻEiki, ko ʻemau lotu ia kiate koe he houa ko eni. Pea ʻoku mau fakafoki e langilangi kotoa pē mo e ngeia. Ko e teunga langilangi ia pē ʻAfiona ʻe Tamai. ʻI he huafa pē ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ka ko homau Fakamoʻui. Amen, amen, Lord. ʻIo ʻEiki, haleluia, fakafetaʻi. Fakafetaʻi, fakafetaʻi. Tamai, ʻoku mau fakamālō atu ki he ʻAfiona. ʻIkai ke mau toe fiemaʻu mautolu ha toe meʻa kehe ʻi he momeniti ko eni ka ko e Laumālie pē ʻa hoʻo ʻAfiona. Tuku ke hifo ho Laumālie, feohi mo kimautolu he ʻaho ni. Ka lava ke mau ongoʻi ʻa e vela māfana homau loto. Amen, Lord. Mo e hohoi homau loto ki hoʻo ʻAfiona. He ko hono ʻuhinga ʻoku ʻi heni ʻa e Laumālie ʻa hoʻo ʻAfiona. ʻEiki, mo hanga fakafoki ʻa e ngaahi lāngilangi pea mo e ngaahi kolōlia kotoa pē. Ke lāngilangiʻia pē ʻa hoʻo ʻAfiona. Amen, Lord. Ko ʻemau lotu mo ʻemau hū fai ki hoʻo ʻAfiona. Huafa Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakafetaʻi. ʻĒmeni. Ko e hokohoko atu pē eni e kaungā fononga ʻetau malanga ako ko eni ʻi he fekauʻaki pea mo e tohi ʻo Fakahā. Ko e ʻOtua ʻoku ʻi ai, naʻa ne ʻi ai, pea te ne ʻi ai. Pea ʻoku ou tui ʻi he momeniti ko eni ʻoku ʻiate koe ʻa e Laumālie ʻa e ʻOtua. Hallelujah, amen, Lord. ʻOku ʻiate au ʻa e Laumālie ʻa e ʻOtua. ʻUai ko e ʻuhinga ko e palōmesi ʻa e ʻOtua kiate koe pea mo au ʻi he kuonga fakaʻosi, ʻoku ne ʻi ai, naʻa ne ʻi ai, pea te ne ʻi ai pea mo koe. ʻĒmeni. Fakafetaʻi. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻI he ʻaho ko eni, te tau hoko atu ki he tohi ʻa Fakahā vahe 7, veesi ʻuluaki ki hono 17. Naʻa tau lave foki he uike kuo ʻosi he Fakahā vahe 6, ka ʻoku tau kei hoko atu ai pē ki he ngaahi sila, teʻeki ai ke tau aʻu ki he sila hono fitu. He taimi ko ē naʻa ku lave ai, naʻa ku nofo ai ki he folofola ʻo e ʻaho ko eni, ʻi he vahaʻa ʻo e sila hono ono mo hono fitu, naʻe ʻi ai e meʻa makehe ia naʻe hoko ʻi heʻeku lau ko ē ʻa e folofola ko eni. ʻA ia ʻe te u tuku ia ki hoku hoa ke ne lau atu ʻa e tohi ʻa Fakahā vahe 7 veesi ʻuluaki ki hono 17. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Hili ʻa e meʻa ko ia, naʻa ku vakai ha ʻāngelo ʻe toko fā, naʻa nau ʻalu ʻo tuʻu ʻi he tuliki ʻe fā ʻo māmani, ʻo nau puke ʻa e matangi ʻe fā ʻo māmani, ke ʻoua naʻa angi ha matangi ki he fonua, pe ki he tahi, pe ki he ʻakau. Pea naʻa ku vakai ʻa e ʻāngelo ʻe taha, ʻoku ne ʻalu hake mei he hopoʻanga laʻā, ʻoku ʻiate ia ʻa e sila ʻa e ʻOtua moʻui. Pea naʻa ne kalanga leʻo lahi ki he ʻāngelo ʻe toko fā, ʻa ia kuo tuku kiate kinautolu ke maumauʻi ʻa e fonua mo e tahi, ʻo ne pehē, ʻOua te mou momoʻi maumauʻi ʻa e fonua, pe ko e tahi, pe ko e ngaahi ʻakau, kae ʻoua ke ʻosi ʻemau silaʻi ʻa e kau tamaioʻeiki ʻa hotau ʻOtua ʻi honau laʻe. Pea u fanongo ki he lau ʻo e kakai naʻe silaʻi, ko e toko 144,000, naʻe silaʻi mei he matakali fulipē ʻo haʻa ʻIsileli. Naʻe sila mei Siuta ha toko 12,000, meia Lūpeni ha toko 12,000, meia Kata ha toko 12,000, meia ʻAseli ha toko 12,000, meia Nafitalai ha toko 12,000, meia Manase ha toko 12,000, meia Simione ha toko 12,000, meia Līvai ha toko 12,000, meia ʻIsaka ha toko 12,000, meia Sepuloni ha toko 12,000, meia Siosifa ha toko 12,000, naʻe silaʻi meia Penisimani ha toko 12,000. Hili ia, naʻa ku vakai, pea tā ko e fuʻu kakai lahi, ʻa ia ʻe ʻikai lava ʻe ha taha hono lau, ko ha kakai mei he puleʻanga kotoa pē, mo e ngaahi matakali, mo e ngaahi faʻahinga, mo e ngaahi lea, naʻa nau tutuʻu ʻi he ʻao ʻo e taloni, pea ʻi he ʻao ʻo e Lami, kuo nau kofu ʻaki ʻa e ngaahi kofu hinehina tōtōlofa, pea ʻoku nau toʻo ʻa e ngaahi vaʻa paame, pea naʻa nau kalanga leʻo lahi ʻo pehē, Ko hotau fakamoʻui ʻoku mei hotau ʻOtua, ʻa ia ʻoku ʻafio ʻi he taloni, pea mei he Lami. Pea ko e kau ʻāngelo kotoa pē naʻa nau tuʻu takatakai ki he taloni, pea ki he kau mātuʻa, pea ki he meʻa moʻui ʻe fā, pea ne nau tō foʻohifo leva ʻi he ʻao ʻo e taloni, pea nau hū ki he ʻOtua ʻo pehē, ʻĒmeni. Ko e tāpuaki, mo e kolōlia, mo e poto, mo e fakafetaʻi, mo e fakaʻapaʻapa, mo e mafai, mo e mālohi, ʻe lau ia ki hotau ʻOtua, ʻo lauikuonga pea taʻengata. ʻĒmeni. Pea naʻe tali ʻe ha taha ʻo e kau mātuʻa ʻo ne pehē mai, Ko hai ʻa kinautolu na ʻoku kofu hinehina, pea ko ʻenau haʻu mei fē? Pea u pehē kiate ia, ʻEku ʻEiki, ko koe pē ʻoku meaʻi. Pea ne meʻa mai, Ko eni ia ʻa kinautolu ʻoku haʻu mei he mamahi lahi, pea naʻa nau fō honau kofu ʻo fakahinehinaʻi ʻi he taʻataʻa ʻo e Lami. Ko hono ʻuhinga ia ʻoku nau ʻi he ʻao ʻo e taloni ʻo e ʻOtua, pea ʻoku nau tauhi kiate ia ʻi hono temipale ʻi he ʻaho mo e pō. Pea ko ia ʻoku ne ʻafio ʻi he taloni, te ne folahi ʻa e tāpanekale ʻo hono sikaina ʻiate kinautolu. ʻE ʻikai te nau toe fiekaia, ʻumaʻā haʻanau toe fieinua, ʻumaʻā ha momoʻi lave kiate kinautolu ʻa e laʻā, pe ko e ngaahi meʻa fakavelehia. He ko e Lami ʻoku ʻi he loto taloni, te ne tauhi kinautolu ʻo hangē ha fanga sipi. Pea te ne tataki kinautolu ki he ngaahi matavai ʻo e vai ola, pea ʻe holoholo ʻe he ʻOtua ʻa e loʻimata kotoa pē mei honau mata. ʻĒmeni. Fakafetaʻi ki he ʻOtua. Ko e meʻaʻofa ia ʻa e ʻOtua kiate koe pea mo au, ʻo kapau te ta ikuna e feingatau ʻo e kuonga fakaʻosi. Pea ʻoku ou tui ʻe kaungā fononga, ko e fakaʻamu ia ʻa e ʻOtua, pea ko e mahuʻinga ia ʻa ʻete mahinoʻi ʻa e tohi Fakahā, ka lava ke te ʻiloʻi ʻa e meʻaʻofa fungani ʻa e ʻOtua ʻi he kuonga ko eni. Neongo pe ko e hā e ngaahi faingataʻa, neongo pe ko e hā e ngaahi haʻahaʻa ʻoku foua heʻeta moʻui, ka ʻoku tala mai he folofola he ʻaho ko eni, ko koe te ke kātaki ʻo aʻu ki he ngataʻanga, ko koe ia te ke hanga ʻo maʻu ʻa e meʻaʻofa fungani ʻa e ʻOtua. ʻI heʻeku lau ʻa e folofola he ʻaho ko eni, ʻoku fakamahino mai he ʻOtua ʻoku ʻi ai ʻene meʻaʻofa fungani ʻaʻana ki hono kakai ʻa ʻIsileli. Hallelujah, amen, Lord. Feʻunga e meʻaʻofa ko ia mo e toko 144,000. Pea ʻoku toe ʻi ai leva e meʻaʻofa ʻa e ʻOtua ki māmani fuli pē. Pea ʻoku ou tui ʻoku ʻikai ke ʻilo pe ko fē ʻa e feituʻu, pe ko e hā ʻoku ke haʻu pē mei ai, ka ʻoku ou tui ʻoku ʻi ai e fakaʻamu ʻa e ʻOtua ke ke kau he lau. Amen, Lord. Fakatatau ki he palōmesi ʻa e ʻOtua. Tuku muʻa ke fai ha kiʻi fakamāʻopoʻopo mei he malanga uike kuo ʻosi. Naʻe kamata mai ʻetau fononga ʻi he tohi ʻa Fakahā. Pea fakaikuiku mai ko ē ʻetau fononga mai, naʻe ʻasi e folofola ʻe maʻu hake ʻa Sione. ʻO fakatatau naʻa ne fakatokangaʻi ha matapā kuo ava ʻi loto langi. Pea ʻoku ou tui ko e fakaʻamu ia ʻa e ʻOtua, he ko e meʻa naʻe hoko kia Sione, naʻe fonu laumālie ʻia ʻa Sione. Lord. Pea hanga he ʻOtua ʻo ʻohake ʻa e moʻui ʻa Sione ki langi, pea ne lava ai ʻo ʻiloʻi ʻoku ʻi ai e taloni ʻi loto langi. Amen, Lord. Amen. Pea ʻoku ou tui ko e meʻa ia ʻa e fili ʻi he ngaahi ʻaho ko eni, ko ʻene feinga ʻana ia ke nofo ʻo ʻafio ia ʻi he taloni ʻoku tonu ke occupy he ʻOtua. Amen. Hallelujah, Lord. Amen. Yes. ʻOku mahino kiate kitautolu, Ko ʻetau nofo ko eni, ka ʻoku fekeʻaki ʻa e kakano pea mo e laumālie, pe ko hai ʻe ʻafio ʻi he taloni ko ia. ʻI he meʻa ko ē naʻe sio ki ai pe mamata ki ai ʻa Sione, ko e meʻa tatau pē ia ʻoku hoko he māmani ko eni. Hallelujah, Lord. Somebody is trying to occupy the throne. Amen. ʻI ho loto he ʻaho ko eni. Pea neongo ʻetau fehangahangai mo e ngaahi faingataʻa kehekehe, ka ko e ʻuhinga e ngaahi faingataʻa ko ia, ko e fetāʻaki ʻa e kakano pea mo e laumālie. Amen. Ke hā? Hallelujah, Lord. Ko ʻene challenge pe ko hai ʻe ʻafio ʻi he taloni kuo meʻaʻofa ko ē ʻe he ʻOtua. Which mean we have a spiritual authority ki heʻeta moʻui. Moʻoni ʻaupito ʻEiki. There is a king that's trying to occupy the place. Amen. Pea ʻoku ou tui ko e meʻa ia naʻe hoko mai ai ʻa e ʻAlo ʻo e ʻOtua ke haʻu ia ʻo ʻafio hotau laumālie. Hallelujah. Ka ʻoku fakatefito ia pē meiate koe pea mo au he ʻaho ko eni. Moʻoni ʻaupito ʻEiki. He ko e meʻa ia naʻe sio ki ai ʻa Sione. Talamai he folofola naʻe sio ʻa Sione ki ha taloni naʻe ʻafio ai ʻa e ʻOtua. Pea ʻi he funga taloni naʻe ʻi ai e ʻumata, which means he is a covenant working God. Amen. Ko e ʻOtua tauhi kovinānite ʻa e ʻOtua. Moʻoni ʻaupito. Ka ʻi ai ha meʻa ʻoku palōmesi ki ai ʻa e ʻOtua, ko e meʻa ia ʻoku pau ke fou ai ʻa e ʻOtua. Amen. He ko e ʻOtua tauhi palōmesi. Fakafetaʻi. Pea talamai heʻetau folofola naʻa ne toe fakatokangaʻi mo ha ngaahi taloni kehekehe. Amen. Amen. Pea mo ha ngaahi monumanu ʻe fā ʻi loto pē ʻi he taloni. Within the throne ko ē ʻo e ʻOtua. Fakafetaʻi. Ko e meʻa naʻa nau fai, naʻa nau hū mo nau worship ʻa e ʻOtua. Fakafetaʻi. Fakafetaʻi. Tau sio ki he mahuʻinga e meʻa ko e worship ki he ʻOtua. Amen. Everything they did, they worship ʻa e ʻOtua. Meʻa kotoa pē ʻoku totonu ke tau fai, ko e worship pē ʻa e ʻOtua. Amen. Fakafetaʻi. Pea hoko atu ko ē ʻeku malanga, ʻa e mahuʻinga ko ē ke tau fakafehuʻi kiate kitautolu pe ʻoku tau qualify enough ki he ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku ʻi he nima ʻa e ʻOtua. Hallelujah, Lord. He ko e meʻa naʻe fakatokangaʻi ʻe Sione, naʻa ne fakatokangaʻi ha takainga tohi ʻi he nima toʻomataʻu ʻa e ʻOtua. Hallelujah, Lord. Pea mo ha ngaahi sila ʻe fitu. Pea ʻeke ʻa holo ʻi loto langi pe ko hai ʻoku qualify ke ne toʻo ʻa e takainga tohi ko eni pea mei he nima toʻomataʻu ʻa e ʻOtua. Yes. Amen, Lord. Pea ʻoku ou tui ko e fakafehuʻi kiate kitaua he ngaahi ʻaho ko eni, ʻoku ke pehē ʻoku ke qualify ki he ngaahi meʻa ʻoku ʻi he nima toʻomataʻu ʻa e ʻOtua. Hallelujah, Lord. ʻEke ʻi loto langi, hala. ʻEke ʻi māmani, hala. Moʻoni. ʻEke ʻi lalo fonua, hala. Glory, Lord. No one was qualified ki he takainga tohi ko ē naʻe ʻi he nima toʻomataʻu ʻa e ʻOtua. Amen. Which tells me, ka ʻikai ʻa Kalaisi ki loto heʻete moʻui, ʻoku ʻikai ke ke qualify koe ki he ngaahi meʻaʻofa, mo e ngaahi lelei, mo e ngaahi koloa ʻi he nima toʻomataʻu ʻa e ʻOtua. Hallelujah, amen. Kae talamai he folofola, naʻe ʻi ai e kiʻi Lami naʻe feilaulau, naʻe tāmateʻi, ko e Lami pē ko ia naʻe hā? Qualify ke ne ʻalu atu ʻo toʻo ʻa e takainga tohi pea mo e sila ʻe fitu ʻi he nima ʻa e ʻOtua. Amen, Lord. Fakafetaʻi. Which means to me, ko e moʻui pea mo e mate ʻoku ʻi he nima ʻo e ʻAlo ʻo e ʻOtua. Amen. Fakafetaʻi. Ko e faingataʻa mo e moʻui ʻoku ʻi he nima ʻo e ʻAlo ʻo e ʻOtua. Moʻoni ʻaupito ʻEiki. Pea talamai leva he folofola, naʻe kamata leva ke hanga he ʻEiki ʻo hae tahataha ʻa e ngaahi sila ko eni. But every time naʻa ne hanga ai ʻo hae ha sila, naʻe lea atu e tokotaha pea mei he toko fā ko ē naʻe ʻi he taloni, ʻi loto he taloni. Haʻu. Amen. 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 Talaange ki he tokotaha ʻi ho tafaʻaki, haʻu. It's time to get close to me. Ko e lea ia ʻa e tokotaha ko eni. Ko ʻene ʻosi pē ʻene foʻi, hono hanga he ʻEiki ʻo hae e sila ʻe taha, talaange he tokotaha kia Sione, Sione, come, haʻu. ʻO kapau ʻoku ke fie ʻiloʻi ʻa e revelation ʻo e ngaahi sila ko eni, kuo pau ke haʻu, takaofi ʻa Sione ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua. Amen, Lord. Pea ko e taimi ko ē naʻe haʻu ai ʻa Sione, naʻe kamata leva ke reveal tahataha kia Sione e ngaahi sila ko eni. Fakafetaʻi. Amen. Naʻa tau lave leva ki he sila ʻuluaki, ko e hoosi hinehina. Pehē ʻe Sētane ia, te u fakahoa ki ai ʻa e hoosi hinehina. He ko e ʻuhinga ko e pehē, ko e ʻasi ko ē he folofola, ʻi ai e tokolahi ʻoku nau hanga nautolu ia ʻo ʻai e hoosi hinehina ko e fie Kalaisi. Ka ʻoku ou pehē ʻe au ia, no. He ʻoku kehekehe e ngaahi interpretation ia ko ē ki he hoosi hinehina. ʻEku fakaʻuhinga ko ē ʻaʻaku, ʻo kapau ʻe tali ha taha ʻa Sīsū Kalaisi ki loto ki heʻene moʻui, ʻo fakakalauni ʻa Kalaisi ke hoko ia ko e tuʻi ki heʻene moʻui, pea ko ʻene moʻui ʻe fononga ʻi he ikuna ʻa e ʻOtua. He talamai he sila ʻuluaki fekauʻaki pea mo e hoosi hinehina, ʻoku ne fononga atu pea mo ha kaufana. Pea naʻe ʻange kiate ia ha kalauni. Pea ne ʻalu atu ko e ikuna, pea ke ne ikuna. Amen. Haleluia. Pea ʻoku ou tui ʻe kaungā fononga ko e fakaʻamu ia ʻa e ʻEiki ʻi he kuonga fakaʻosi, ʻo kapau te ta hanga ʻo fakakalauni ʻa Sīsū Kalaisi ki loto ki heʻeta moʻui. Amen. Ko e palōmesi ʻa e ʻEiki, ko e ikuna, pea te ne ikuna ʻi he meʻa kotoa pē. Glory, Lord. Why? Because ʻi he kuonga fakaʻosi, ʻe ʻi ai e ngaahi faingataʻa kuo pau ke tau fehangahangai pea mo ia. Moʻoni ʻaupito ʻEiki. Ka ʻikai ʻa Kalaisi ki loto ki he moʻui, I don't think you can manage ʻa e ngaahi faingataʻa ko ia. Moʻoni ʻaupito ʻEiki. Pea talamai leva he sila hono ua, ko e hoosi kulokula. Pea ko e hoosi kulokula ko ia naʻe heka ki ai e tokotaha naʻa ne ʻave ʻe ia e melino pea mei māmani. Pea lahi e fetāmateʻaki. Tau sio ʻi he kuonga ko eni, ʻikai ke toe ʻi ai ha femelinoʻaki. ʻI he kakai ko ē mo e kakai ko ē. ʻI he siasi ko ē mo e siasi ko ē. ʻI he fāmili ko ē mo e fāmili ko ē. ʻI he kau huhu mo e kau taʻehuhu. Ko e meʻa ia ʻoku hoko ʻi he kuonga ko eni ʻoku ta fononga ai. He ngāue ʻosi hā, ʻosi talamai pē he tohi Fakahā, ko e meʻa ia kuo pau ke hoko. He kuo ʻosi tukuange mai ʻa e hoosi kulokula. Pea ko e hoosi kulokula, ko ʻene kaveinga ke ne hanga ʻo toʻo ʻa e melino pea mei māmani. And I believe, ʻo kapau he ʻikai ke ʻi ai ʻa e Laumālie ʻa e ʻOtua ʻi loto heʻete moʻui, te ke kau koe he kau hē ʻi he hoosi kulokula ko eni kuo tukuange mai. Fakafetaʻi ki he ʻOtua, kau talamai he folofola, ko koe te ke kātekina ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē ʻo aʻu ki he ngataʻanga, ko koe ia te ke maʻu ʻa e ngaahi tāpuaki ʻa e ʻOtua. Amen. Sila hono tolu, hoosi ʻuliʻuli. ʻOku ou tui ko e hoosi ia ko eni ʻoku fakatefito ia pea mei he masiva fakapaʻanga ʻe hoko ki māmani. Amen. He talamai he folofola he hoosi ʻuliʻuli, ke tēnali pē ʻa e foʻanga uite, pea ke tēnali pē ʻa e foʻanga paʻale ʻe tolu. Kae ʻoua naʻa ke maumauʻi ʻa e lolo pea mo e uaine. Amen. Tau sio, ʻe kaungā fononga, ʻe hanga ʻe he hoosi ʻuliʻuli ʻo maumauʻi ʻa e ngaahi koloa fakamatelie kotoa pē, ʻa e tuʻunga fakaʻekonōmika. Ka ko e kakai ʻa e ʻOtua ʻoku ʻiate kinautolu ʻa e lolo pea mo e uaine. Hallelujah. ʻE ʻi ai pē ngaahi founga ia ʻa e ʻOtua. Amen, Lord. Amen. Fakafetaʻi. Tau hoko ki he hoosi teʻa, ʻa ia ko e hoosi ko eni te ne hanga ia, ko hono hingoa ko Mate. Pea ko e meʻa naʻa ku mālieʻia he folofola ko eni, talamai pea ʻoku Toe muimui atu ʻa Hētesi ʻi he hōsitela ko eni. Pea ʻi ai e fuʻu honge lahi. Pea ʻi ai e ngaahi mate fakaʻauha, ngaahi mahaki fakaʻauha. Pea ʻoku ou tui ko ʻeta fononga ia ʻi he kuonga ko eni. Pea ʻoku toe tala mai, pea ʻoku toe muimui atu ʻa Hētesi. Well, we have to be cautious ʻe kaungā fononga, ki he anga ʻeta fononga ʻoku fai ʻi he kuonga ko eni. Naʻa ko ʻeta fononga eni ʻa taua ʻi he vaʻa hala ʻo e hōsitela. Pea ko e kaveinga pē hōsitela, mate. Siasi ko ē, mate. Fāmili ko ē, mate. Fonua ko ē, mate. Mate. Ka ʻoku tala mai ko e mate ko ia, ka ʻoku toe muimui atu ʻa hai? Hētesi. Ko e meʻa ia ko ē ke ta tokanga. Naʻa ʻoku hoko ʻa e ngaahi mahaki fakaʻauha ia ko eni, ko e haʻu ia ʻa e hōsitela ʻi he kuonga ko eni. Pea ʻoku tonu ke tuʻu moʻoni ʻeta moʻui ʻia Sīsū Kalaisi. ʻOku ʻikai ko e faitoʻo, ʻoku ʻikai ko e ngaahi mītia, he koto mate pē ʻa e meʻa kotoa he taimi ʻoku fai fononga ai ʻa e hōsitela. Wow, fakafetaʻi. Pea tala mai leva ʻi he sila hono nima, ʻa e fakaʻauha ko ē ʻa e kakai ʻa e ʻOtua. Tala mai ʻi he lalo ʻōlita, ʻa e ngaahi laumālie ʻo e kakai ne mate tāmateʻi, koeʻuhi pē ko e folofola ʻa e ʻOtua. Ko ʻetau fakafehuʻi, ko e kuonga ia ko eni, ʻa e lahi tāmateʻi ʻa e kakai ʻa e ʻOtua, ʻoku nau tala e moʻoni pea mo e totonu, fekauʻaki pea mo e kuonga fakaʻosi, ka ko e meʻa ʻoku mou fai ko hono tāmateʻi ʻa e kakai ʻa e ʻOtua, tāmateʻi fakalaumālie, tāmateʻi fakaekakano. Ko e meʻa ia ke tau tokanga ki ai he ngaahi ʻaho ko eni. Naʻa mou hanga ʻo ʻave e ngaahi meʻa hala, koeʻuhi ke fakafepakiʻi ʻaki ʻa e moʻoni fakaeʻotua. Fakafetaʻi. Ko e meʻa ʻoku tau fiemaʻu he ngaahi ʻaho ko eni, ke tau ʻave pē ʻa e moʻoni pea mo e totonu ki he kakai ʻa e ʻOtua. He ʻoku ʻikai ke mou ʻiloʻi ʻe kimoutolu, ko hoʻomou fai fononga ia ʻi he sila fika nima ʻa e ʻOtua. Ko hoʻomou hanga ʻo fakaʻauha ʻa e kakai ʻoku nau tuʻu ʻi he totonu pea mo e moʻoni fakaeʻotua. Naʻa tau lave leva ki he sila hono ono, ʻa e ngaahi mofuike ʻe hoko, mo e ngaahi faingataʻa lahi ʻe hoko ki he fonua. Pea naʻe hanga he ngaahi faingataʻa ko ia ʻo fongi ʻa e kau taki tokolahi. Pea nau ʻilo ʻoku ʻi ai e tokotaha ʻoku ʻafio ʻi he taloni, ka ko e ʻOtua. Tala mai he folofola, ko e kole ʻa e kau taulaʻeiki ko eni mo e kau taki ko eni, mo e kau taki e fonua, ke holofa hifo ha moʻunga ʻiate kinautolu. Ko e ʻikai ke nau kei lava matuʻuaki e ngaahi faingataʻa kehekehe ʻo e moʻui. Tau sio e kaungā fononga, ko e taimi ko ē ʻoku tuʻu ai ʻa e ʻOtua ʻi hono tuʻunga fakaeʻotua, ko hai ha taha ʻe lava tuʻu he ʻao ʻo e ʻOtua? Pea tau aʻu mai ko ē ki he folofola ʻo e ʻaho ko eni, ko ʻeku kaveinga, ko e silaʻi ʻo e moʻui pea mo Sīsū Kalaisi. Amen, Lord. ʻI he vahaʻa ʻo e sila hono ono ki hono fitu, naʻe ʻi ai e meʻa naʻe hoko. ʻI he kau ʻāngelo ʻa e ʻOtua. Pea ko e kaveinga, ko e silaʻi ʻo e moʻui maʻa Kalaisi. Pe ko hono mākaʻi ʻa e moʻui maʻa Kalaisi. Amen, fakafetaʻi. Pe ko hono tāfikaʻi ʻa e moʻui maʻa Kalaisi. You know, ʻoku feinga ʻa Sētane ia mo ʻene kau tau ke nau hanga ʻo mākaʻi ʻa hono kakai. But today, talamai he folofola, ʻoku haʻu ʻa e kau ʻāngelo ia ʻa e ʻOtua ke ne hanga ʻo silaʻi ʻa e kakai ia ʻa e ʻOtua. Wow, hallelujah. Silaʻi ʻo e moʻui pea maʻa e ʻOtua. Kapau te tau lave ki he foʻi lea ko eni, ko e sila, pe ko e envelope. Ko e ʻuhinga ʻetau ngāueʻaki e envelope, ko e ʻuhinga ka lava ke tau tuku ha tohi ʻi loto ʻo seni ki ha taha. Fakafoʻituitui. Amen. Pea ko e founga hono silaʻi ʻa e tohi ko ia, kuo pau ke tāpuni. Amen. Hallelujah. Ka ko e fehuʻi, ʻoku pehē hono silaʻi hoʻo moʻui maʻa Kalaisi he pongipongi ko eni? Ko e fakaʻamu ʻa e ʻOtua he ʻaho ko eni ke silaʻi ʻeta moʻui pea tāpuni ʻosi ʻeta moʻui maʻa hai? Kalaisi. Pea ʻoku toe ʻi ai e founga sila taha, ko e ngaahi fuʻu sitapa. Amen. Pea ko e ngaahi fuʻu sitapa ia ko ia ʻoku pau ia ha sitapa puleʻanga, ko e taimi ko ē ʻoku tā ai e sitapa puleʻanga, ko e tuʻutuʻuni fakaʻosi ia e puleʻanga ki he foʻi meʻa ko ia. Amen. Pea ʻoku ou tui ʻe kaungā fononga, ko e fakaʻamu ʻa e ʻOtua ke ne ʻai e fuʻu sitapa ʻaofangatuku ʻa e ʻOtua ki hoʻo moʻui. Amen. Oh, hallelujah. Glory, Lord. Pea ko e sila ia ko eni ʻe kaungā fononga, ʻoku ʻikai ko hono silaʻi hoʻo moʻui maʻa e kaumeʻa, pe ko e fakamoʻomoʻoni ke te ʻalu atu pē kita, ei, ʻomai e sila, ʻomai e sila. No. Pe ko e silaʻi eni hoʻo moʻui maʻa ho hoa, pe ko e ngāue, no. Pe ko e koloa. Hallelujah. ʻOku makehe pē ʻa e faʻahinga silaʻi ia ko eni. Ko e silaʻi ia he ʻOtua, pea ko e tokotaha ko ē, pea ko e tokotaha ko ē te ne hanga silaʻi hoʻo moʻui, talamai ko e kau ʻāngelo pē ʻa e ʻOtua. Amen. Fakafetaʻi. Which means, ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia hoʻo moʻui ʻe taʻeʻiloʻi he ʻOtua. Which means, ʻoua te ke worry koe pe ko e hā e lau mai kiate koe ʻi he kuonga ko eni ʻoku ta fononga ai. Amen. Pe ko e hanga he kaumeʻa ʻo liʻaki koe. No, that's not the thing that you should worry about. Ko e meʻa ʻoku tonu ke ke worry about, ko e sila ʻa e ʻOtua. ʻI ai e faʻahinga ia, ko e tau kovi mai pē ha kiʻi lau ia, ʻō, kuo mei ʻosi ai pē moʻui ia ai. Ka ʻoku toe ʻi ai e meʻa ia ʻoku toe mahuʻinga ange he moʻui, ko ʻete hanga fakapapauʻi kuo silaʻi kita he ʻOtua. Amen, Lord. Amen. Amen. ʻI he kuonga fakaʻosi, fakamahino mai pē he tohi Fakahā, ʻi ai e ngaahi meʻa kehekehe te ke fehangahangai pea mo ia ʻi he kuonga fakaʻosi. Yes. Amen. Ka ʻoku talamai he folofola he ʻaho ko eni, hey, focus hono silaʻi pē hoʻo moʻui he ʻOtua. Ko e ʻuhinga ia ʻene hanga fakahinohinoʻi kitaua fekauʻaki pea mo e kuonga fakaʻosi. He ko e fakaʻamu ʻa e ʻOtua, ko e taimi ko ē ʻe hoko mai ai ʻene kau ʻāngelo ke ne hanga silaʻi hoʻo moʻui, ʻoku ʻi ai e mateuteu moʻoni hoʻo moʻui ke ke receive ʻa e maaka ʻa e ʻOtua. Hallelujah, fakafetaʻi. He does not want you to lose the seal of God ʻi hoʻo moʻui ʻi he kuonga ʻoku ta fononga. Pea ko e sila ia ko eni, heʻikai ke ʻoatu ia ha tangata, pe ko ha fefine, pe ko e ngāueʻanga, pe ko ha toe kakai. Ko e sila ia ko eni, ʻE ʻoatu ia he kau ʻāngelo pē ʻa e ʻOtua. Amen, Lord. Taimi ko ē naʻa ku nofo ai ki he folofola ko eni, fakamanatu mai he ʻEiki, ʻi he fononga ʻoku tau fai, ʻoku ʻi ai e tea, pea ʻoku ʻi ai e ngaahi uite. Moʻoni ʻaupito, ʻEiki. Pea ko e ʻuhinga ia, heʻikai ke fai ʻe ha tangata ʻa e anga ʻa e sila ko eni, kae fai he ngaahi kau ʻāngelo ʻa e ʻOtua. Because ko kinautolu pē te nau ʻiloʻi ʻa e faikehekehe ʻo e tea pea mo e uite ʻa e ʻOtua. That is why ʻoku hanga fakamanatu kiate kimoutolu, don't set focus ki he anga opinion ʻa e tangata ki hoʻo moʻui. Don't set focus he ngaahi palopalema kuo tau fehangahangai pea mo ia. Ka ke set focus pē hono silaʻi ʻaki he ʻOtua hoʻo moʻui ʻaki ʻa e sila ʻo e fanga tuku ʻa e ʻOtua. Fakafetaʻi. ʻI ai e ngaahi kakai tokolahi, foua ʻenau ngaahi moʻui ʻa e ngaahi faingataʻa, koeʻuhi ko e kuonga ko eni ʻoku tau fononga ai. Ka ʻoku lea mai ʻa e ʻOtua, don't set focus on your problem. Just set focus ki he ʻOtua. He kuo pau pē ke tau fehangahangai pea mo e ngaahi lelei, mo e ngaahi faingataʻa. Ko e founga sivi pē ʻa e ʻOtua ki he anga ʻetau fononga ʻoku fai he moʻui. He ʻoku tala mai he ʻOtua, ko e tangata ko ē ʻoku koula ʻatā he moʻui, ʻoku haka. Pea toutou haka. Pea toutou haka. Koeʻuhi ka lava ke nau maʻu ʻa e koula moʻonia ke nau moʻui. ʻOku ʻi ai e ngaahi fāmili nofo ʻi he tuʻunga faingataʻa. Ka ko e meʻa ʻoku ʻomi he ʻOtua, stay focus he ʻOtua. Nofo taha pē ki he ʻOtua. He ko e ʻOtua pē mo ʻene kau ʻāngelo ʻoku nau hanga fai hono silaʻi he kakai ʻa e ʻOtua. Heʻikai ke fai ho silaʻi ʻa koe ʻi he anga e lau he tangata, ʻi he anga e lau he māmani ko eni. Kae fai ia he kau ʻāngelo ʻa e ʻOtua. Fakafetaʻi. Hanga fēfē ʻo hanga fakapapauʻi ʻa e silaʻi ho moʻui? Tala mai he folofola, tohi ʻa Sione, abide he fuʻu vaine ko Sīsū Kalaisi. Mahuʻinga ke ta nofo maʻu ʻi he vaine ko Sīsū Kalaisi. Ka maʻu meʻatokoni pē he fuʻu vaine ko Sīsū Kalaisi. Ta fakaʻānaua pē ʻeta moʻui ʻia Sīsū Kalaisi. Nofo pē hota ʻatamai ʻia Sīsū Kalaisi. He ko Sīsū Kalaisi pē ʻa e moʻui ki heʻetau ngaahi moʻui, ʻe kaungā fononga. ʻOua te tau toe nofo ha toe meʻa kehe he māmani ko eni. Sīsū Kalaisi. Christ. Christ. Pea tau hanga mimisi mai ʻa e ngaahi lelei ʻo e vaine. He koeʻuhi ko e ngaahi lelei ko ia ʻoku hū kotoa mai pē pea mei he vaitafe ʻo e moʻui. Fakafetaʻi ʻa e mahuʻinga ke ta nofo maʻu ʻi he ʻEiki ʻi he vaʻa hala faingataʻa ʻoku fononga ai ʻeta moʻui. Tala mai he folofola ʻo e ʻaho ko eni, naʻe ʻalu hake ha ʻāngelo ʻe fā ʻo tuʻu ʻi he tuliki ʻe fā ʻo e māmani ko eni, which means ko e ʻOtua ʻoku aoniu ʻi he māmani ko eni. ʻOku ʻikai ko Sētane mo ʻene kau tau, ka ko e ʻOtua ʻoku ne tuʻu ʻi he tuliki ʻe fā, ko e kumi ha falukunga kakai ke silaʻi ʻenau moʻui ʻi he ʻOtua. Fakafetaʻi. Talamai he folofola, naʻa nau ʻalu hake ʻi he ngaahi tuliki ʻe fā e kau ʻāngelo ko eni, pea nau puke honau nima ha fuʻu matangi ʻe fā ʻi he tuliki ʻe fā ʻo e māmani ko eni. Tau sio ki he ngaahi meʻa ʻoku hanga he ʻOtua taʻofi pea mei māmani, ke nau hanga ʻo alasi hoʻo moʻui. Ka ʻoku leva kuo ne hanga silaʻi tahataha ʻa e kakai ʻa e ʻOtua. Fakafetaʻi. Tau sio ki he ngaahi vaihala fononga kuo pau ke foua he ʻOtua, ka lava ke ne hanga silaʻi hoʻo moʻui mo ʻeku moʻui. Naʻe ʻosi kamata pē ʻa e faingataʻaʻia e kakai ʻo e māmani ko eni ʻi hono fakaava e ngaahi sila. ʻUluaki, ua, tolu, fā, nima. Haʻu ko ē ki he sila hono ono mo e fitu. Liliu he ʻOtua ʻi he vahaʻa ʻo e ono pea mo e fitu. Ne hanga fekauʻi ʻene kau ʻāngelo. Pea pehē loto pē, why, Lord? ʻOku ou tui ne hanga toʻo tahataha e ngaahi sila ko eni. Naʻe langa hono fatu he ʻofa ki hono kakai. ʻIkai ke kei lava he ʻEiki ʻo matuʻuaki e ngaahi faingataʻa ʻoku fehangahangai pea mo e kakai ʻo e māmani ko eni. Pea ʻoku ou tui naʻe lea he ʻEiki ki heʻene kau ʻāngelo, wait! Fakatatali. Ka ʻoku leva ke u hanga silaʻi tahataha ʻa hoku kakai. And I believe ko e taimi ʻoku maʻu hake e kakai ʻa e ʻOtua ʻi he vahaʻa sila ʻo hono ono pea mo hono fitu, fakatatau ki he lau ʻa e folofola. Pea talamai he tau folofola, naʻe lea atu, pea naʻe toe ʻi ai e ʻāngelo ʻe taha naʻe ʻalu hake ia ʻi he hopoʻanga ʻo e laʻā. Pea ko e ʻāngelo ia ko ia naʻe toʻo ʻi hono nima ʻa e sila ʻo e ʻOtua moʻui. Wow. Naʻe ʻikai ke ngata pē heʻene hanga toʻo ʻi hono nima ʻa e sila ʻo e ʻOtua, ka naʻa ne kalanga atu ki he kau ʻāngelo ʻe fā ʻi he tuliki ʻe fā ʻo e māmani ke nau tuʻu maʻu, ʻoua naʻa nau hanga fai ha meʻa ki he fonua pea mo tahi, ka ʻoku leva kuo hā? Silaʻi ʻa e kakai ʻa e ʻOtua. Fakafetaʻi. Kamata ke hanga he ʻOtua silaʻi tahataha ʻa e kakai ʻaʻana. Fakatokangaʻi e kaungā fononga, teʻeki ke tau aʻu tautolu ki he ngaahi ifi, ngaahi talupite. Kuo fai silaʻi ʻe he ʻOtua ia ʻa hono kakai ʻi he sila hono ono mo hono fitu. ʻĒmeni. Fakafetaʻi. Talamai he folofola, naʻe hanga he kau ʻāngelo ko eni ʻo silaʻi ha toko 144,000 pea mei he kakai pē ʻa e ʻOtua. Oh, hallelujah. ʻOku ou pehē loto pē, man, ha luelue atu ʻa e haʻa Siuta, maʻu honau sila, 120,000. Ha luelue atu ʻa Lūpeni, haʻa Lūpeni mo honau ngaahi sila. Fakafetaʻi. ʻOku ou pehē loto pē, man, te u kau koā he maʻu sila ko eni pe ʻikai? ʻĒmeni. He talamai he folofola, in order for you to receive ha sila, you must learn to abide. Abide in the vine. ʻĒmeni. ʻOua te ke toe abide koe ha toe meʻa kehe. Pe ko e abide koe ki he ngaahi tuʻutuʻuni ʻa e puleʻanga, pe ko e ngaahi news media ʻoku ʻomai. Talamai, in order for you ke ke aʻusia ʻa e moʻui taʻengata, Ko e abide pē ko ia Kalaisi. Fakafetaʻi. Maʻu ʻe he haʻa ʻIsileli ha ngaahi sila. Not all of them. Some of them. 120,000. 120,000 ē. 120,000 ʻi he haʻa ʻo Siosifa. 120,000 ʻi he haʻa ʻo Penisimani. Ko e pehē pē, ko e toko fiha ē hoku fāmili. ʻĒmeni. Fakafetaʻi. Ka ko e meʻa naʻa ku mālieʻia ai ʻi he folofola ʻo e ʻaho ko eni, tala mai he folofola, hili hono hanga ʻe he kau ʻāngelo ʻa e ʻOtua ʻo silaʻi ʻa hono kakai, tala mai naʻa nau hanga ʻo fakatui ʻa kinautolu ha fuʻu kofu tōtōʻalofa hinehina. Oh, hallelujah. Tau sio mai ha fuʻu kofu hinehina hotau kiʻi fāmili, ʻēmeni. Fakafetaʻi. Pea tala mai leva heʻetau folofola fakaʻosi, pea ko e tokotaha ia te nau hanga ʻo tauhi ʻa e kakai ko ia, ka ko e Lami pē ʻa e ʻOtua. Tala mai he folofola, te ne hanga ʻo tauhi kinautolu ʻo hangē pē haʻane fanga sipi. ʻĒmeni. Tau sio ki he meʻaʻofa fungani ʻa e ʻOtua, ʻikai ke ngata pē ʻene hanga ʻo foaki mai hono ʻAlo ki māmani. Ka ʻoku toe tala mai he folofola ko ia, ko e ʻAlo pē ʻa e ʻOtua te ne hanga ʻo fai hotau tauhi. Pea ko ʻene kaveinga ʻaʻana, te ne hanga ʻo ʻave kitautolu ki he ngaahi matavai ʻo e moʻui. Pea ko e palōmesi fakaʻosi ʻa e ʻEiki, te ne hanga ʻo holoholo tahataha ʻa e loʻimata kotoa pē mei honau fofonga. Fakafetaʻi. Tau sio e kaungā fononga, ʻoku ʻikai ko e ngataʻanga eni. ʻOku ʻikai ko e ngaahi meʻa ʻoku ta fehangahangai pea mo ia ko e ngataʻanga ia. There is more. Ka ʻoku lea mai ʻa e ʻEiki, hei, kātaki, kātekina e ngaahi meʻa kotoa pē, ka lava ke ke aʻusia ʻa e ngaahi tāpuaki mo e ngaahi lelei ʻa e ʻOtua. ʻOku ou tui ko e fakaʻamu ia ʻa e ʻOtua kiate kitautolu he ngaahi ʻaho ko eni. ʻIkai ke fuʻu loto ke nofo ʻeku fakamamafa ki he ngaahi meʻa, ngaahi houhau ʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo tuku mai ki he māmani ko eni, kae nofo ʻeku fakamamafa ki he ngaahi lelei ʻa e ʻOtua. ʻO kapau te ta aʻusia ʻa Sīsū Kalaisi ki loto heʻeta moʻui, pea maʻunga nofo ʻeta moʻui ʻi he ʻEiki. Abide in the vine. Pea ko e palōmesi leva ʻa e ʻOtua, you will be counted ko e tangata pe ko e fefine ʻa e ʻOtua. He ko ʻetau fononga atu ko ē he kuonga fakaʻosi, ʻe hoko mai ʻa fie Kalaisi ke ne hanga ia ʻo silaʻi ʻa hono kakai. Ka ko e meʻa ʻoku ou nofo tokanga ki ai, ʻa e mahuʻinga hoʻo abide hoʻo moʻui ʻi he ʻEiki, ʻi he kuonga ʻoku ta fononga ai. Telia naʻa ke maʻu halaʻi koe, ko e pehē tokua ko e sila ia ʻa e ʻOtua. Tā ko ē ko e sila ia ʻo e fie Kalaisi. He ko e fika ia ʻa e fie Kalaisi, pea ko e fika ia ʻa e ʻOtua. ʻA ia ʻoku tau sio ki ai he ngaahi ʻaho ko eni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e kiʻi folofola pē ʻoku ne hanga ʻo ʻomai maʻa kitautolu ʻi he ngaahi ʻaho ko eni, ʻa e mahuʻinga ke ta hanga ʻo fakapapauʻi te ta kau he lau ʻi he tā sila ʻoku fai ʻe he ʻOtua ʻi he kuonga ʻoku ta fononga ai. Tau lotu. Tamai, mau fakafetaʻi atu kiate koe koeʻuhi ko e anga tataki ʻa hoʻo ʻAfiona ʻoku fai maʻa kimautolu he ngaahi ʻaho ko eni. Ke lea mai kiate kimautolu he ʻaho ko eni ʻa e mahuʻinga ke mau hanga ʻo fakapapauʻi te mau kau ʻi he anga e fili ʻa hoʻo ʻAfiona. He ʻoku ke lea mai he ʻaho ko eni, ʻoku ke hanga ʻo tukuange ʻa e kau ʻāngelo ʻa Hoʻo ʻAfiona ki he ngoueʻanga ʻa Hoʻo ʻAfio. Ko e hā hono ʻuhinga? Koeʻuhi ka lava ke nau hanga ʻo fili ʻa e kakai ʻa Hoʻo ʻAfiona. Pea ʻoku ou tui ko e fakaʻamu ia ʻa Hoʻo ʻAfiona he ʻaho ko eni ke mau kau kotoa pē ʻi he lau. Ka ʻoku lea mai ʻa Hoʻo ʻAfiona ʻa e kiʻi mahuʻinga ke mau maʻu ʻa e fili ʻa Hoʻo ʻAfiona, ke mau nofo maʻu ʻi Hoʻo ʻAfiona. We abide ʻi he vaine moʻonia, ko Sīsū Kalaisi ki loto ki heʻemau moʻui. Pea ʻikai ke ngata pē ʻemau abide he vaine ko ia, ka ʻoku lea mai ʻa Hoʻo ke mau hanga ʻo mimisi ʻa e ngaahi lelei kotoa pē kuo hanga he vaine ʻo tuku mai kiate kimautolu ke mau aʻusia. Ka lava ke mau fua lahi, pea ngafuhifuhi e fua ko ia, pea mau maʻu ai ʻa e moʻui taʻengata. Ko ia e fakaʻamu ʻa Hoʻo ʻAfiona kiate kimautolu he ʻaho ko eni, ke mau kau kotoa pē he lau ʻa Hoʻo ʻAfiona. Mau hanga ʻo fakafoki ʻa e ngaahi langilangi pea mo e ngaahi kolōlia kotoa pē ke langilangiʻia pē ʻa Hoʻo ʻAfiona. Huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. ʻĀmeni.